PNTL sei kaptura sidadaun ne'ebé fa'an fogetes iha média sosiál. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes afirma, membru PNTL sei halo identifikasaun ba sidadaun ne'ebé fa'an fogetes iha média sosiál, tanba sasán sira-ne'e kategoria ilegál. Ita akompaña no haree katak ema fa'an fogetes sira-ne'e liuhusi online fali, entaun ita lansa ona ita-nia informasaun sekreta para atu buka, hatene, identifika, atu nune'e kuandu ita deteta ne'e, ita bele foti para ita halo identifikasaun. Ita uza meius ne'ebé maka ita bele, tuir ita-nia kbiit ne'ebé mak iha. Tuir kbiit ne'ebé mak iha, tanba ne'e maka buat ida mean ha'u labele publika, maibé ne'e segredu para oinsá mak ita halo operasaun atu bele deteta ema sira ne'ebé mak fa'an fogetes online. Aleinde ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili ne'e mós husu ba lideransa komunitária no Konsellu Polísia suku sira hotu atu servisu hamutuk hodi halo identifikasaun ba sidadaun hirak ne'ebé fa'an fogetes online. Antes ne'e, Komandu Munisípiu Dili konsege kaptura sidadaun balu ne'ebé fa'an fogetes iha média sosiál no tenta tama sasán kontrabandu. Ekipa kobertura, GMN.